nyala. Hasilnya nanti huruf. Halo, jumpa lagi Kudo Tarno. Kali ini kita akan membicarakan antik yang lain. Dan hari ini secara khusus saya pakai kaos timnas untuk memperingati gagalnya Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20. Oke, kita akan membahas mengenai mesin ketik elektrik. Nah, apa itu mesin ketik elektrik? Nah, sebetulnya itu prinsipnya sama seperti mesin ketik. Mesin ketik saya pernah membuat videonya, bisa dicari. Cuma ini elektrik, yaitu memakai daya atau power dari listrik. Tidak banyak ya. Tidak banyak kaum muda sekarang yang tahu. Karena apa? Wong yang seangkatan saya itu aja banyak yang tidak tahu tentang keberadaan atau bagaimana bentuk mesin ketik elektrik ini. Karena apa? Karena di Indonesia mesin ketik elektrik ini sangat sedikit digunakan. Jadi Indonesia dulu begitu kita mengenal kantor-kantor ya menggunakan mesin ketik, itu sebagian besar itu perubahan teknologinya adalah ketika komputer mau masuk Indonesia, itu dari mesin ketik langsung beralih ke komputer tanpa melewati mesin ketik elektrik ini. Hanya sedikit kantor yang mempunyai, karena memang sebagian besar yang pakai kantor. Seperti dulu saya tahu pertama kali juga saat saya sempat bekerja di sebuah kantor di tahun 2000-an. Itu kebetulan kantor saya punya, tapi di tempat lain ternyata saya tanya teman-teman saya tidak memakai. Jadi setelah mesin ketik dirasa ketinggalan zaman, kemudian ada teknologi komputer, langsung ke komputer, sehingga banyak yang tidak tahu. Nah, ini mesin ketik ya, bisa dicari di video saya. Ini bentuknya seperti ini. Nah, biasa kan, sudah banyak yang tahu bagaimana cara kerjanya, bisa dilihat. Ini uniknya adalah ini mesin ketik bahasa Arab nih, bisa dilihat nih hurufnya nih. Huruf Arab ya. Ini jalannya pun kebalik, tidak seperti mesin ketik pada umumnya. Ini kebetulan saya punya. Nah, mesin ketik elektrik seperti ini. Nah, lihat. Nah, bentuknya kurang lebih mirip seperti komputer, hasilnya seperti printer, cuma tidak ada layar. Seperti apa? Yuk kita lihat. Karena ini bertenagakan listrik, nah otomatis ada kabel powernya. Nah, kabel powernya di belakang sini disimpannya. Ini yang akan kita masukkan di colokan listrik. Nah, setelah kabel power kita tancapkan, tombol power kita pencet on. Nah, ini kemudian alat pengetiknya dan hurufnya, tempat tintanya akan mengambil posisi. Nah, tombol indikasi powernya sudah nyala. Nah, ini prinsipnya sama dengan mesin ketik, cuma besi-besi hurufnya itu, nah ini tidak ada, tapi digantikan alat atau pencetak huruf yang kecil-kecil seperti itu, dan bentuknya bundar, memutar nanti menyesuaikan huruf apa yang akan diketik. Lalu kertas dimasukkan seperti biasa, sama persis sama di mesin ketik caranya. Setelah kertas siap, nah maka siap untuk mengetik. Nah, contoh saya ketik ya. Nah, bedanya adalah tools-nya untuk mengetik ini tidak berat. Nah, hanya ketikan-ketikan kecil, sentuhan kecil maksudnya ya. Dia sudah bisa mengetik. Tidak seperti kalau mesin ketik manual itu perlu keras tok gitu ya. Kalau ini tidak, pelan saja dia sudah bisa. Dan ini fasilitasnya sama seperti komputer persis, itu ada backspace, return, shift, spasi, shift, caps lock, komplit. Hanya saja tidak ada layarnya, tidak seperti komputer, dan hasilnya itu serapi printer. Nah, cuma sayangnya ini tintanya sudah agak habis ya, tapi kelihatan kan, nah, rapi, tidak seperti mesin ketik yang kadang naik turun.
Ini kalau huruf besar pakai ini, kalau caps lock-nya pakai ini. Nah, dia akan nyala tombolnya caps lock. Hasilnya nanti hurufnya besar-besar. Nah, kemudian perbedaannya lagi, kertasnya ini tidak ke kiri ke kanan. Kalau mesin ketik kan dia akan lari ke kiri ke kanan. Kalau ini persis seperti printer. Diketik, enter, turun. Suaranya renyah ya. Oke, seperti inilah mesin ketik elektrik dan cara kerjanya. Ini sudah sangat jarang, hampir tidak ada ini kantor atau pribadi yang menggunakan, dan yang punya ini tidak ada. Ini harga di pasaran mungkin kalau sekarang ada yang jual mungkin kisaran 1 juta. Ini kebetulan mereknya Brother. Oke, itu sekelas mengenai mesin ketik elektrik, mesin ketik listrik. Semoga bermanfaat, terutama bagi yang belum pernah lihat atau belum tahu mengenai teknologi yang satu ini. Oke, demikian. Jumpa lagi lain waktu.